ariko wa mazige ntavugana na Sheri ariko nanjye no muri quartier iwabo nta kuntu namuhamagara. Hello? Yes. Oh, Shari, sweetheart. Amakuru yawe? Ça va? Okay. Nari mvuye muri Amerika. Ndavuga ati rero nari ngiye gusura ba tante. Ndavuga nta kuntu naguhamagara nkubaze ni uri mu rugo. Biba improviser sinzi niba uyu munsi wakoze ariko nagira ngo ngusure ndi ku gipangu neza. Fantastic. So you are there? Urahari? Come on, that's good. Mama warahari? Papa? Mukuru wawe? Ntago bahari bose. Wow, that's good. Biza cyane. None ndaje ngusure ndafite iminota mike cyane. Sawa. Yeah. Sister zone. Long time ashize igihe kinini cyane ntamubona. Uriya mukobwa nimubona ndamuhobera. Akira modoka yanjye ntago ihura n'ikibazo ra? Akibazo. Okay, uwirinde. Yeah, I will pay you. Ya ndaguha amafaranga wirinde neza. Ariko subundi smart buri. Clarisse arashize igihe kinini cyane ntabona. No, ibi ntabwo ari byiza cyane. Ndamuhobera ndamusaba. Awi haga. Ari he. Clarisse ashize kinini cyane ntamubona. Ninza kumubona ndamuhobera awi haga ndamuhobera muhe bizu muhe ibintu kiri cyose. Clarisse ndamukunda cyane. Ngenda namuku kabisa usi. Clarisse. My sweetheart. Yeah, and get Tom. Clarisse, I love you. Clarisse, please come and hug me. Please, ngwino mpobere. Clarisse. Nje ari wenje kureba mvuye kuri airport straight metanza hano kukureba. N'urukumbuzi naguma agaciro ku rukumbuzi ngufitiye umutima ngufitiye. Clarisse, please ko wahindutse. Kuki wahindutse koko? Clarisse, please hug me. Please. Siniyogereza ibyombo. Please. Nta kindi kinzanye hano nukukwereka urukundo. Abahungu b'i Kigali baranshobera. Urareba inzara. Urashaka kumbwira ko nyiwe waranyibagiwe. Reba ukuntu usa, sibyo? Urabona njewe nawe turi kuri revini. Ngira waranyibagiwe. C'est moi Tom. My name is Tom. I used to be here in Rwanda. Ariko abakobwa twavuye muri Miss Rwanda twaragowe. Ubu ngubu urandebye umuntu. Uri muri 15 se naraviriyemo muri 25. Wari muri Miss Rwanda? Hug me. Oh, félicitations ma chérie. Oh my God. Umva kankubwire bubu bwa mbere bube n'ubwanya. Please reka mfukame. Please kamfukame kabisa. Ntukamenyere urumva ntukamenyere. Ndumva ngeze hanga. Vuye muri Amerika nta kindi kinzanye ni wewe. I just want to marry you. Clarisse, I love you. Umva. Ariko subundi I love you barazimbwira buva mu gitondo cyane mugoroba narazihaze. Ndashaka kumenya ninda kuguriye ibintu bya fake bitari bya gold ndashaka kugura zahabu. Forget about those zira ncarakafu. Moi Jifta mafra Clarisse kwa nanutse cyane Clarisse n'ubuzima bubi. Ngo mwararindagiye. Clarisse warakubiswe we. Clarisse. Mwararindagiye reka nkubwire. Clarisse ubayeho nabi vraiment. Look how beautiful I am. So you are beautiful, that's why I came here. Uziko ntigeze nsuza uncle. Umusore wambara ikote nta nisengeri ririmo. No, you know America urabona harakonje cyane. No mu Rwanda harashushe cyane. So naje nyine mu
umva igihe ubu ngubu ntago jewe Come on, Clarisse, mpereza amahirwe. bigize gutya yo nkeneye umutipe ufite ifaranga. By the way, Clarisse, uranyibuka nibura ndacyafite n'umwanya mu mutima wawe koko. Umwanya umwe gusa. Ndacyafite mu mutima wawe. Wabanje ugashakira n'igice cyawo se. So you mean bara abahungu bose ubundi wagiye mu nyampinga gute ko nena kubuje kujya mu bintu nka biriya wagiye murararuka basani bose bahita basenderi bahita cyagurisha uti na senderi. Umva Clarisse, ndaza no kugufasha kukoza ibyomba ariko please I love you man. Clarisse ngeni ibyomba bireke ndabyiyogereza umufi. Clarisse, look, Clarisse, please, Clarisse. Gutereta muri quartier ngiye ntago bajya bamenyera urumva. Clarisse, ariko kunanutse cyane ariko Clarisse. Nagiye kuri taye nyine. Utangiye kurira? Ukuno, I came from Los Angeles, coming here to show my love to you, and you, urukumfatangi. Like a dog. Do I look like a dog? Why don't you give me value? You know, I'm a friend of yours. No. No, you hurt me. I gave you my heart, but you... Give me your heart. You know, before leaving, I gave you my heart. Clarisse, you are laughing, but I'm serious. Clarisse, uracyahunda? Please tell me. Icyo jambo gusa. Amarira ahita kama. Waragiye, umva nshuti yanjye, nkubwire waragiye, urumva? Mbona abandi batipe. Are you serious? Senderi. Mbona abandi batipe bantereta, urumva? Umusani. You know me, I work with... Ukubira by'abasani. Listen. Me, I work with Jay-Z. Do you know Jay-Z? Are you serious? Yes, Jay-Z, you know, nje muhakazi. I'm the producer. Oh my God. You know what I'm talking? This beat, I do the... Clarisse, you gomba kuma gaciro, Clarisse. Nje bampamagaye hano. Ntago nari nakumenya. Kuza gukora indirimbo. Ntago nari nakumenya. Ya East Africa Community. Akumana, ubu rero ugiye kunyitwaraho nabi. Ntago nari nakumenya n'ukuri. Clarisse, ariko uriya mwana nabonye ntago ari uwawe. Ubu se amezi angahe ay'icyenda arashize ugiye? Ashobora kuba baraguteye inda tukiri na kumwe. Clarisse, warahindutse. Wabaye ingetura. No kuva na kera ikintu cyakoraga. Clarisse, ntago ukirya. Clarisse, amaboko yawe wagira ni kirida. Clarisse, wagira ngo uracuragura. Clarisse, ni iki kintu cyakubayeho? Urwaye iki? Nakiriye agakiza. Urwaye concentration. Nakiriye agakiza. Are you serious? Uri murokore? Usengera muri barakore? Nta nubwo bakwemera ku rusengero iwacu. Warakijijwe? Ntago bakwemera ku rusengero iwacu wambaye gutyo. Come on, I will put everything. Murashaka ibi kimeze gute? Suit. Kurege bigofero birebe. Like this. Ariko gute? Because I told you I'm a star. A smart guy. Umuntu nshaka kujya kwereka. No, come on. I will try to be. Don't cry. Don't cry, baby. Jeez. No, let me tell you. I want a smart guy. Smartphone? You need a smartphone? Smart guy. Let me buy for you smartphone. Yeah, telephone. Turebe telefone ukoresha ukuntu. Turebe. Don't cry, I came for you. Uzifotozanya. Siwambia kukunda Beyonce, uzifotozanya na Beyonce. Bazaza hano mu Rwanda vuba aje. Uzifotozanya na Beyonce. Sumukunda? Kereka Gabi cyangwa Aline Gahongayire. Shawara arokotse burundu. Urashaka kumbwira nanjye ndokoke se? Ugomba kurokoka niba ushaka kunshaka nyine. Hari intambara yabaye se? Okay, noneho genda niyogereza ibyombo dore n'amasaha ageze ntarateka. No, nta gaciro umpaye se? Genda shaka umuhungu ukijijwe urumva? What do you mean? No ufite agakiza metro? Ngiye ndakijijwe. Anusubize nago uha gaciro ibintu nge mvuye I came from alongside from Los Angeles. I came here for you. You didn't even kiss me. You're laughing. Okay, hug me. Please hug me, please.
if you really don't show me love, you know, you give me your heart, You I love give me? you. I do. You do. Okay. This is too much. Oh You shit! love me. What the? You want, Come on. I want to hug you. Reka nihanagure. Now, kuki utakwihanaguza ibintu? Come on, I'm going to meeting to meet him. Utakwihanganira amazi nkusiga koko ubu wakwihanganira koko unamutse umfatanye n'ikindi. Come on, ikoti rirahenze. Niba utakwihanganira. You stupid, yeah, you stupid. No, don't cry, don't. Okay, akira yihanaguze basi kuno ku mugongo basi nibi. So tell me, are you still loving me? Reba hirya mubwira akantu kamwe kari kandi ku mutima. Jan, mbwira ndikumva. Ndebe? She's late, man. Hindukire. Oh, I love this. Ariko sha urananutse wenda gupfa this. Kubera tayi. Ntabwo urya. Wavuye muri Miss Rwanda gute se? Let's go. Naparitse hanze imodoka, please mperekeze. Ariko by the way, mama wari hehe? Mama. Yagiye kure. Papa? Ufite ikibazo cy'ubwoba? No, papa. Papa nawe rega, nawe abafite rinye. Ariko ndabona abaye muremure wana kunsuma. Papa ari hehe? Asabye Imana umusore byibura muremure. Muremure bisa biki? Ukimereza ibikuri koko. Kuba muremure birasa biterwa naho uhagaze. None uragendera ukatabureti. No, muri America hari inkweto nzenze si ushobora kwambara ukaje. Ufite gahunda ki? Papa nawe arahari? Wowe mbwira ufite gahunda ki? Bashaka kunjyana. Just tusohokane. Tujye kunywa icyayi. Amaguru ari mu mazi. Ubu ngubu ngiyewe mva ngaha ngukurikire ngo tugiye kunywa icyayi. It's depend n'ahantu ujya kukinwa. Hano se ni gihari. Yeah. Umva nkubwire. Mfasha mugere hasi. Ugiri. So please merekeza nkubwire ikintu kimwe. Just you try to be romantic. No, watche. Turi muri Miss Rwanda batwishaga. Yes! Wow! You're so fantastic. Let's go.